Ra ta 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 ta. 15 balines redondos silbaron en los oídos del topo. Como una cesta sen pan e una pita sen plumas, tiu San Ratas. Tiu! Pois agora son teus. Pero ti puxo os zapatos, que parecían feitos a medida para eles. Gustaríame volver á miña casa e atopar a miña tía Em e mais o meu tío Hem. Quina está mal. Hace mucho que no lo vemos. Diferentes lo comen. ¡Eh, autor! Aquí hai gente. El que vive en casa, sí. ¡Eh, autor! Mirad, está allí. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, pois non se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata. Hablaron como siempre, a la vez. No podemos más. Fierabras nos lanza por unha diana, Como se fuéramos Sí, pero solo unha páxina. Leu catro páxinas e media. Coas orellas escoitando, axiña imos comezar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pois non se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pois non se saberá. Estaremos moi atentos pra poder. Tragó un perezoso para que se comiera el gato. Se tragó la iguana para que fuera con él al campo. Se tragó él. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mas non se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mas pronto se saberá. Un enorme lobo cantante. Moito, moito poderíamos contar. Un segundo. Esta cabra que traes é increíble. O cuarto pra rematar. Ti como es? Pois imos contar Desapareceron un conto moi especial. Non sabemos de que trata. Hai animal. Muy bien, muy bien. La adivinaste. El niño. Es este que e canto da palabra. Vale. En todas. Lucas, la portada tan que hai aquí. Pois imos contar un conto moi especial.